Pini Arkoi niphai pho arni Diphu kedo Rongmirdan Ronghang arong along tame Rongker karkli pon. Aningkanvang ason thakthaksi pining 2025 Arkoi pho arni tame Rongker arkli dunlo. Lapen vomu vokan tame sen. Kadokave rong isi ta chitodun keklem kedam pen chenglo. Rong rup aphan me-et mephun pen labangso aningkan keme tame kesung pen kejok vanji aphan Arnam akengri archo ponlo pusi rong asar Bidaram Ronghang pen pherangke thengno ningjedun. Kardom, pini Rongker arkli abirta lapen ke jura nangtum pherangke abitung aphan apangsi neli chopha ateng pen nangtum kevang pon neli suri suri kardom pajirlo, kardom. Te lapu helo, aningkanvang ason thaksi pining lethot ta Arkoi tarik 5 si itum abangke non tudap pen itum Rongker rong-op karkli abang tanglo, avut amut avukan tame mo kurusar atum nangthanlo tahai, mephun amut akan ta ningring mesen. Lasi chu non helang itum Ruptalin Sengkan karcho. Lasi pini an ke ningkan 25 kechoklimlo. Athema nelitum 2000 pini ason thaksi laso abang arong keseng senglo. Lailo. Pen ke lasi la nangtum pherangke abitung pen, neli pen kadokave Karbi Anglong angkangpi aphan neli dak pen neli laso platform pen chiningtung lapu helo. Kadokave ta ilitum tarik 5, Arkoi tarik 5, Rongker kopisi kechenangkok ma pulotangte ajak atum ke Thangthang chiklo tarik 5 ta chobang do. Tame neli matha abangke, neli jongjung matha abangke la punon than thili kadokave aphan ta arni arni, arnam arni kechepame arni, lasi nelitum Rongker rong-op keklem lake than thili aphansi kethok kejir. Te labangso pini ladak arong amen, mate agaonbura amen, pini labangso arong ke. Labangso arong amen, arong agaonbura amen ke Bidaram Ronghang, labangso Bidaram Ronghang arong amatlo. Pini dak Rongmirdan along pini bangso tarik 5 arni dak Rongker than karkli labangso aphuthak Karbi arat aphan nangli kethini pu neli ahin pen. La than karkli aphuthak ke lapu helo nelitum ke aningkanvang ason tha mo pen la akhei than ason thaksi nelitum la ningkan asek pen la aklim angpha riso ejang lapen te sarpi sarpo tikok tiki kadokave ta kedo me kethak me kedo ka kethak la kedo kangsam thak kangsam aphansi nelitum la than thili pen Hemphu Mukrang Rasinja pen chenglok than thili pu ti chekemata nelitum lasi kethok pon kejir. Arong, Ronghang arong along aningkanvang ason thakthaksi penang tame tarik 5 arni dak than karkli labangso aphuthak nangli ahin pen ithe thini rat ap Karbi arat aphan paparju-ikji ma? Lapen te nangli karkli kar hiri abang mane nangli akurusar lo ma mate nangli men tame nangchethan-ik tame. Neli men ke Darasing Rongphar pu, ta karkli dun abang ke neli kurusar kali, neli ke aburwa si choklem dunbom jo, kecherap dun kurusar alongsi. Lapen nelitum dak Ronghang arong ke aningkanvang asonsi lapusi than thili chepame ponlo, rong rup kedo meji aphan kethak me aphan avur akrem pen kejokji pen choklem chodam amo aphan ta kemesenji aphansi rong isi rup isi nelitum chirum chirek kelong anta nelitum chingripet.